Ол курдук 75 кэлиэхтээх бөҕөстөр Кыһыл муннуктан Уйбаан Сэрэнэп, Владимир Афанасьев Простыгинын Чурапчы. Чурапчы бөҕөһө 75 килэ Кыһыл муннуктан Владимир Афанасьев Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара, Якушка авторазбор спонсордаан бу түһүлгэҕэ тахсан хапсайа сылдьар бөҕөс. Уонна кинини утары күөх муннуктан Саха Республикатын спордун маастара Уйбаан Хэмэнэп тахсан хапсыһаллар. Дьэ, чуҥкура түстэххэ зал иһэ уу чуҥку, тыҥааһын кытаанах. Ок! Сытыы хамсаныы буолан ылла диэххэ наада. Кыһыл мундуктан Владимир Афанасьев спорт маастара, күөх мундуктан Иван Семенов спорт маастара. Чурапчы уонна Кэбээйи тустуук оскуолатын иитиллээччилэрэ. Владимир Афанасьев оттон 2016 сыллаахха Владимир Андросов түһүлгэтин Аар Дархана буолан квадроцикл хаһаайына буолан дьыктаах 2021 сыллаахха Чурапчыга ыытыллар Чакыр таас хапсаҕай үрүҥ көмүс призера 22 сыллаахха республика Петр Ильич Алексеев сэтин ыытыллар түһүлгэтин боруонса призера 23 сыллааҕы нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт боруонса призера уонна быйыл Геннадий Попов түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера. Ол түһүлгэҕэ оттон сыыппа буоллахпына Геннадий Попов быйылгы түһүлгэтин финала хатылана турар эһигини Уйбаан Сэмэнэп Владимир Афанасьев 75 приятна уолаттар. Уйбаан Сэмэнэп туһунан аттан эмиэ кэпсиир буоллаххына, кини араас таһымнаах республика турнирдарын Аар Дархана, ол курдук 18 сыллаах Роман Степанкин, үрдүк сыллаах Хаҥалас Хапсаҕайа, үрдүк биир сыллаах Евгений Андреевич Халдеев түһүлгэлэрин Аар Дархана, үрдүк икки сыллаахха Баатын Ҕабырына түһүлгэлэрин Аар Дархана, үрдүк биир сыллаахха ыытыллыбыт Горнай Баччыгыстааҕа үрдүк биирис Биһиги оттон Сахабыт сиринэ Олимпиаданы итэппэсиспатын буолуо, Манчаары оонньууларын 75 киилэҕэ хара уулаах боруонса мэтээлинэн наҕараадаламмыта Уйбаан Сэмэнэп. Ону тэҥэ Уйбаан Сэмэнэп 2021 сыллаахха нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт түһүлгэтин 2022 сыллаахха Аар Дархана, 23, 21 сыллаахха ыйааһыныгар чөмпүйүөнэ. 2021 сыллаахха Ньурбаҕа ыытыллыбыт республика чемпионатын боруонса призера, Дьокуускайга ыытыллыбыт быйыл быйылгы республика чемпиона Уйбаан Сэмэнэп хапсыһар. Ону тэҥэттэн Уйбаан Сэмэнэп о хапсаҕайынан эрэ буолбакка сумо көрүҥэр эмиэ сөптөөх таһаарылаахтык хапсыһар. Саха Республикатыгар оттон функция Сумо Федерациятын салайааччыта Дмитрий Алексеевич Петров салалтатынан сумо күрэхтэһиитигэр оттон өрөтөр буолбакка республика хамаандата тахсан хапсыһан кэлэллэр. Ол курдук оттон Сахабыт Республикатыттан 75 килэҕэ диэри Российская Федерация сумоҕа чемпионатын боруонса призера Владислав Ефимов буолбута. Хаҥалас тахсааччыта уонна сумо көрүгэр Российская Федерация спордун маастарын толорбута. Ол түһүлгэҕэ Уйбаан Сэмэнэп Бэһис бочуоттаах миэстэҕэ тахсан сумо көрүҥэр кандидат спорт маастарыгар кандидат толорбута. Дьэ, Уйбаан Сэмэнэп! Киинэн сүрдээх үчүгэйдик систээн охторон кыайыыны ситистэ. Быйылгы республика чемпионата